kaisa number 1 product khoma sabu dijora dongkho age nang jomatia wala jomatia no tahone ta tani butharmani porikira jano tai porikit ini tete andolan khajakha jomata jodi joli lahangke hor sungnai sai tabo challenge to je jemlang no bunai khorok saphai abula lamso jotno no khabone marketing sono angke tini video ko onekta important te nongo video no nai tonga ke te share khair di angke phadi video thalaisina main point no sang tauk sana na meke lai tangnai salo jimlang ompi uthang puru je gari bai mane gari ni tikhlai bujak mani apuru market no te tub sapara jakate amni bisangai te joli jakate borone jomotia ta borone je bunai no Yogia yakaya rokhnai saijongka ke podre pot a call recording bonrong kisasa nong clip phunongnai ang video ni laso getam ne bagi buja khabo bujangnani nongote bo tangai tipra sarongno buagarano saknang ya he diba ingkaro te kaisa kok bukai pheke tam ne male padal kenya jomoitia tamjan tim rok sarampo hai sarampo buagara songagi tani butar kapo te kaisa tamjani jomoitia na ke jatpat khakpo haipo phiogia po Ari kemno jatpat khagi bloza o jotono mili tongnai jotono tiprasa thangsa bule sengoma ke singni dofa bhage kana ba mai prong podre potei bunani plane ro khaijakte podre pot prong khukti je sitra khuk jeta khnema ka patal kenani khukti ro podre pot o video no share khadi khulna di hambai kaisa number 1 product khoma sabu dijora dongkho age nang jomatia wala jomatia no tahone ta tani butharmani porikira jano tai porikit ini tete andolan khajakha nung onye kemni bangani boi nung jamajana tangai jamajana bongso khaika bukti anu dong soraga singsi se da homu to mane ha social media ha ka phai ta bo ho ke do ta khoro di buti kha khoro de se ta bi samai klayo oi beseba debo maro jomatia songson mo sa khaime songwa soto jomatia jodi joli lahangke hor sungnai sai tabo challenge to challenge tabo samung khaijangnai kono wana chinta krai boro jesako attack khadi tabo group ko tal group khaya nai tongo BJP party ar TPF ek loge group khanai young soldier group planning khaijak tabo je jemlang no bunai khorok saphai abula kaisa number 1 product khoma sabu dijora dongkho age nang jomatia wala jomatia no tahone ta tani butharmani porikira jano tai porikit ini tete andolan khajakha nung onye kemni bangani boi nung jamajana tangai jamajana bongso khaika bukti anu dong soraga singsi se da homu to mane ha social media ha ka phai ta bo ho ke do ta khoro di buti kha khoro